Júlio Gusmão, kondutór angguna, mate derrepente iha karreta Gran Max laran, bainhira tula hela sasán liuhusi área Aimutin, Dili. Ida-ne'e mak akontesimentu iha Aimutin, segunda loraik, loron 7 fulan Fevereiru, tinan 2022, kondutór ida tula sasán, derrepente mate wainhira tula sasán iha karreta Gran Max. Komunidade sira iha área Aimutin, besik kruzamentu Apotik Chito, derrepente hakfodak ho informasaun kona-ba kondutór angguna marka Gran Max, Júlio Gusmão, hakotu iis iha karreta laran. Informasaun ne'e espalla ba fatin-fatin, halo ema aumenta maka'as iha área akontesimentu, hodi haree besik vítima nia kondisaun. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, vítima ho idade 36 ne'e, tuur hakmatek iha kadeira kondutór nian, isin sadere ba kotuk ho matan taka. Atu asegura fatin akontesimentu, autoridade polísia, inklui Polísia Tránzitu, halo vijilánsia. Entretantu, iha minutu balun nia laran, família sira, inklui matebian nia kaben Angelina Ximenes, idade 26, mós to'o iha fatin akontesimentu. Seidauk hatene loloos kauza husi mate ne'e. Durante ne'e, matebian ne'ebé orijen husi aldeia Ukun Nain, suku Matai, munisípiu Covalima, servisu iha kompañia Tec Tuna. Rezidente Beto Barat, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo Dili ne'e, husik hela nia kaben ho oan na'in-tolu. Akontesimentu ida hanesan ne'e sai aprendizajen ba kondutór sira hotu atu kuidadu an, kuidadu saúde, wainhira lori karreta. Lori família Televizaun Timor Post hato'o sentidu kondolénsia ba família vítima. Ha'u Venícia Martins, hamutuk ho Selfiana Kae, Televizaun Timor Post.